Bonjour encore une fois, bonjour à toutes et à tous, j'espère que vous allez bien. Une nouvelle vidéo, leçon de lecture, action solidaire, page 44, toujours par les élèves de 5e année primaire, le livre Mes apprentissages en français. On commence la lecture. Action solidaire. Au Maroc, un séjour sous le signe des droits de l'enfant. En octobre, 5 enfants bordelais du mouvement Copains du Maroc ont partagé pendant une semaine le quotidien de leurs camarades marocains. Ils se sont rencontrés cet été à Bordeaux. Ali, Yasmina, Firdaus, Mohamed et Jamila, âgés de 11 ans à 14 ans, ont eu la chance de venir passer 2 semaines en Aquitaine et une journée à Paris cet été. 2 mois plus tard, c'est à leur tour de recevoir leur ami français, Andy, Tobou, Marie-Éloise, Kamola et Narimen. À leur descente d'avion, ils sont accueillis par une délégation de l'association Iflen, dont le siège est à Ouarzazate. Très vite, les voilà plongés dans le quotidien de leurs camarades grâce au rituel du thé. Après 7 heures de bus, ils arrivent enfin dans le douar de Teriguiout, situé à 300 km de Marrakech. Annie Gara, responsable de la mission, informe sur le déroulement de la semaine. Vous allez découvrir comment vivent les enfants d'ici et surtout agir comme des copains du Maroc, en imaginant des projets de solidarité, comme vous l'avez fait pour financer votre voyage et pour collecter des fournitures scolaires. Distribution de fournitures scolaires. Temps fort de la mission Copains du Maroc. Les actions pour l'éducation chargées de plusieurs cartons de fournitures scolaires collectés avant leur départ. Ils se sont rendus dans l'école d'Eitrmet, un village après de Tirgiout, Fouzia Barkam et Séverine Sève, deux accompagnatrices bénévoles, offrent les dessins réalisés par les élèves de l'école d'Aïri à Bordeaux. Leur souhait est de mettre en place une correspondance entre des écoles de Bordeaux et du Maroc. Fouzia, Séverine et Annie présentent le mouvement Copains du Maroc devant 5 classes et exposent le sens de cette mission. Une journée écolière marocain lie à un texte sur l'amitié du français. Très bien, on passe maintenant à l'explication. Donc l'action solidaire. يعني أفعال التضامن أو لا مبادرات التضامن. Au Maroc, un séjour sous le signe des droits de l'enfant. Au Maroc, في المغرب, un séjour sous le signe des droits de l'enfant. إقامة تحت إشارة أو تحت عنوان حقوق الطفل. دونك أنا غادي نحاول نعطي فقط الفكرة وحاولوا نتوما يعني تحاولوا تلمسوا ملي تكونوا كتقراو ولا ملي تكونوا كتعاودوا لا ليكتور، تلمسوا هذيك الفكره فين كاينه وكل جمله الفكره اللي كترمز ليها. مثلا الحاجه الثانيه، واحد الملاحظه كنلاحظها بان في لي كومونتير كتقولوا لي بان راه يا اما كتزرب
في لا ليكتور يا اما كتعطل. دونك حاولوا الله يرضي عليكم الله يجازيكم بخير، تنهضر مع التلاميذ، راه عندنا لوبسيون في الفيديو يمكن لك الا كيبان لك بان السرعه ديال الفيديو كبيره اولا لا ليكتور سريعه، يمكن لك تنقص منها، دير لها غالونتي اولا تزربها. راه عندكم هاد لوبسيون هادي، حاولوا تشوفوا غير في لي زوبسيون اللي عندكم في الخاصيات اللي عندكم في الفيديو في يوتيوب، راه غتلقاوهم يكون لكم تزربوا اولا تنقصوا من السرعه ديال لا ليكتور. واضحه هاد المساله هادي. دونك اون اكتوبر 5 enfants بوردولي، يعني كاينين مبادرات وكاينين جمعيات شنو كيديروا، كياخذوا اطفال من المغرب، من القرى ومن البوادي اللي كاينين في جميع انحاء المغرب، وكياخذوهم رحلات باش يشوفوا ثقافات اخرين، مثلا في المانيا اولا في فرنسا اولا في بلجيكا، كيعيشوا تما، وكياخذوا كذلك اطفال من بلجيكا ومن فرنسا ومن دول اوروبيه اولا امريكيه وكيجيبوهم من المغرب باش كيتعايشوا مع الثقافات الاخرى وتيشوفوا التفكير والطريقه ديال العيش الناس اخرين. دونك اون اكتوبر 5 enfants بوردولي، يعني الناس من بوردو، اطفال من بوردو 5 du mouvement copain du Maroc ont partagé pendant une semaine le quotidien de leurs camarades marocains، يعني شاركوا حياة وثقافة ديال الأطفال اللي كاينين في المغرب. Ils se sont rencontrés cet été à Bordeaux، تلاقاو في بوردو علي، ياسمينة، فردوس، محمد et جميلة، âgés de 11 ans à 14 ans، يعني العمر ديالهم كيتراوح ما بين 11 عام و 14 عام. ont eu la chance de venir passer 2 semaines en Aquitaine. Voilà, est une journée à Paris cet été. Donc عندهم الحظ انهم تلاقاو في Aquitaine في باريس. 2 mois plus tard c'est à leur tour de recevoir، يعني من بعد شهرين غادي يجي الدور عليهم انهم هما يجيو للمغرب. شكون؟ اندي، تيبو، ماري، إلواز اي كامولا اي ناريمان. دونك الفكره هي انهم غادي يعيشوا الحياه ديال الاطفال اللي كاينين في قريه ديال تيرغيوت، سيتوي ا 300 كيلومتر دو مراكش، كتبعد على مراكش ب 300 كيلومتر. دونك الاطفال غادي يشوفوا معلومات على القريه، كيفاش كيعيشوا هاد التلاميذ يانسي دو سويت، ولكن الهدف الاساسي سي لا سوليداريتي، يعني التضامن ما بين الاطفال العالم، comme vous avez fait pour financer votre voyage et ainsi de suite. Donc après كان عندهم واحد لو بروجي سي ديستريبيوشن دو فورنيتور سكولير، يعني توزيع الادوات المدرسيه. دونك كان وقت هنا كيقول لنا بانهم طون فور دو لا ميسيون، يعني واحد الوقت اللي مهم جدا هي توزيع الادوات المدرسيه على الاطفال اللي كاينين في قريه ديت غمات. داكور، ان فيلاج بري دو تيرغيوت، ما بعدش بزاف على تيرغيوت. فوزيا بالقاسم بركام et Séverine Sève, deux accompagnatrices bénévoles, offrent les dessins réalisés par les élèves de l'école d'Eri. يعني هاد جوج ديال لي بينيفول المتطوعات خداو الصور والرسومات اللي كاينين في ليكول ديرين اللي كاينه في بوردو وعطاوهم للاطفال اللي كاينين في المغرب. Donc et de mettre en place une correspondance رسائل entre des écoles de Bordeaux et du Maroc، يعني كيتبادلوا الرسائل، هادو كيكتبوا الرسائل للاطفال اللي كاينين في بوردو، والاطفال اللي كاينين في بوردو كيكتبوا رسائل كذلك les Marocains. Fouzia, Servine et Annie présentent le mouvement copain du Maroc devant 5 classes et exposent le sens de cette mission. يعني donc كما قلنا Servine et Annie présentent le mouvement copain du Maroc، تيمثلوا أصدقاء المغرب copain du Maroc devant 5 classes قدام 5 ديال الأقسام et exposent le sens de cette mission، عطاوهم التوجه ديال هاد لا ميسيون ديال هاد المهمه. اون جون نيكوليير، واحد المتمدرسه، واحد المتعلمه مغربيه، لي ان تكست سور لاميتي اون فرانس، كلمات على الصداقه مع الفرنسيين. حتى لهنا غنكون شرحت لكم لو تكست، قريناه. كما قلت لكم الا كيبان لكم لا ليكتور سريعه او لا ثقيله، يمكن لكم تغيروا من السرعه من لا فيديو وهكا تتبعوا، وكل شيء غادي يكون بخير وعلى خير. ما تنساوش لي كومونتير، ما تنساوش جيم، كنشكركم بزاف، ما تنساوناش بالدعاء.
تهلاو لي في راسكم ونتلاقاو في درس جديد.